Azul fell-ak a Dda Yunes. Azul a xuya Saɛid. Ṣaḥa Remḍan-ik. Ṣaḥa Remḍan-ik u Remḍan lǧamiɛ akk ma llan. Ncallah Remḍan ass-agi ifan rrbeḥ, rebḥen lmumnin. Am ass-a, am azekka, nekni daymen d Remḍan mkul aseggas, ncallah, bilfuruḥ wa ṣuruḥ. Ihi ad nini Remḍan akk i widak i ɣ-d-ismeḥsisen, i tidak i ɣ-d-ismeḥsisen, sɣur Dda Yunes. Nɛam. Dda Yunes, ass-agi ad aɣ-d-tawiḍ amaynut. Amaynut-agi, nɛam a Saɛid, ttakeɣ leɛni i lǧamiɛ akk s lxir di Remḍan-agi. Ad d-iniɣ asefru-agi. Ad yili di lxaṭer leḥbab-nneɣ s umata. Di lxaṭer lǧamiɛ arkukli, axaṭer neɛyu nettṣeggid, neɛyu nettḥewwis s wigad yellan s tmurt, mačči kan am yeɣriben, mi baqi lweqt-nni adrar yeɛmer, ama s yemɣaren, ama s wid meẓẓiyen, ama d irgazen, ama d tulawin, leɛnuṣer ɛemren, izdeɣ fesren, ama d leḥwayeǧ, ama di kullec, zik kullec yettili-d. Tineqlin ferḥent, ijeǧǧigen mɣin, leḥcic, lmal, afrux, ferḥen yakk. Ma nesri lexla yeɛmer, ad teɛmer ddunit. Ma nesri ddunit tefreḥ, ferḥen yemdanen, ferḥen am umecṭuḥ d umeqqran. Ula deg uxxam mi heddren, inin-as: "A Rebbi, a Rebbi, ḥerz-aɣ tamurt-nneɣ i ɣ-issefraḥen." Amin, ncallah. Akken ifreḥ ula d lḥayawan, iferḥen yemdanen, ad nefreḥ ula d nekni. Amin, amin, ya Rebbi. Wagi di lxaṭer n lǧamiɛ, qqareɣ-as asefru-yagi, zik asmi lliɣ d amecṭuḥ, dehmen-iyi rḥuḥ, rriɣ-tt i syada d tekrin. Mi nerfed les armes nruḥ, mkul titta s rruḥ, s numéro 21. Tura mi ncab ay nfuḥ, di leǧnak rruḥ, seqqant-aɣ tgertiwin. Tura yewwi-d ad neṣber, bac ad d-yas nnṣer, ad zuxen Iǧazayriyen. Ɛyiɣ di lxedma leḥlal, ẓẓiɣ di leǧnan ḥerṣeɣ. Ččant wucmiten n leɛmal, iwulfen lehbal, d yiwen n yiǧ ur tqasseɣ. Ma ǧǧiɣ ur yeǧǧi lxaṭer-iw, ma nɣiɣ a medden cemteɣ. Mennaɣ a wi ruḥen di ṛṛuplan, yafgen s amkan ara nkur zbiɣen rseɣ. Tanemmirt a mmi. Tanemmirt-ik s tussda. Asefru.